Yang baik. Cara maksudnya cara yang baik kita. Kita ketemuin bapaknya, karena bapaknya yang bapak kita kenal. Oh iya, jadi Jadi tidak ada something jadi wrong. Something wrong. It's to you. It. Nah, it welcome to the jungle. Jadi ada salah satu anak muda kuli panggul Pasar Tanah Abang yang berani jatuhin bapaknya. Berarti kan dia benar-benar berani sama apa namanya, ngadepin apa yang di depan depan dia. Kasarnya begitu. Nah, begitu juga mendapatkan cinta kita, nggak usah tadi ngaling-ngaling, udah tabrak terus. Tabrak terus. Yang penting judulnya bener. Judulnya bener. Yang paling miris nih pernah kita, Bang. Wah, Facebook asoy nih gitu ya kan. Wah, cakep nih. Wah, baik nih. Pas sudah ketemu, pas di Facebook nih malam Minggu. Ketemu nih. Pas ketemu malam Jumat bukan. Jadi nggak sesuai apa yang di sosmed sama pas ketemu. Jadi udah ada zaman sekarang tuh it's a filter. Oh, Tahu? Kagak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cakep ya. Cakep. Itu dia. Pepaya matang dari keramat, keramatnya ada di Kampung Lima. Maksudnya? Saya datang berdua memberi hormat kecil besar sama gedenya. Waduh. Kira begitu. Ini kita ngomong-ngomong ada di acara apa nih? Ini hari ini kita berdua ini acara yang terbesar yang sekarang kita lagi Yang bikin. spektakuler, yang semaging. Semagic mungkin, yang semeriah mungkin. Yang pari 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 pari. Is Ya. Ini kita bikin acaranya supaya lebih indah, lebih menarik, energi, menarik, asik. Acaranya konyol. Apaan tuh? Kongko sambil ngebanyol. Asik. Ini dengan adanya kita ngobrol kongko begini, kelakar-kelakar, terus kita sambil cengar-cengir. Sambil kedinginan di sambil lokasi kedinginan syuting. Lokasi syuting. Masalahnya ini kita berada di puncak, di daerah Cipanas ini sama aja kita berada di Namanya Cipanas tapi dingin bagaimana? Nah, gue juga bingung. Itu nah, ini Cipanas kenapa dingin? Apa? Hah? Karena ini adanya di Jawa Barat, namanya wilayahnya Cipanas Cianjur. Oh, Cianjur. Oke, kalau begitu Jadi kita mau Cianjur, ngebahas apa jadi nih? Cianjur ke Sukabumi. Udah terlanjur jadi begini. Oh, benar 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 benar. Ketupat saya yang panggang, ya. Ada cewek lompat, kita yang pegang. Aduh, kalau begitu saya juga punya pantun. Nah, silakan. Tuan Krep malu-malu. Cakep. Jangan lupa subscribe dulu ya. Punya subrek, like, komen dan ser. Selamat. Gitu ya. Kita mau ngebahas apa nih? Kita ngebanyol ini masalah percintaan dulu waktu saya masih umur sekitar 18 tahun. Kirain 18 hari. Ah, sisanya dong, amit amit. Astagfirullahaladzim. Jangan dong, saya kira kan masih Jangan pengen dong. dihibur. Kita masih pengen dihibur. Masih omongan banyak ini yang perlu kita obrolin di sini. Betul. Berarti kita nih, kita mau ngebanyol. Nih, saya kan anak muda gaul zaman sekarang sama anak muda gaul zaman dulu. Zaman jadul. Zaman jadul. Gimana itu? Coba Kalau aja. anak gaul zaman sekarang ya, Cang ya. Kita kan, nah nih dari ngedeketin cewek aja nih. Coba, coba. Kita kan zaman sekarang kalau ngedeketin cewek kita DM Instagram, kita WhatsApp, terus ketemuannya di mall gitu. Oh, di Gitu. Oh, jadi bukan di rumah. Nah, kalau orang anak gaul zaman dulu tuh ngedeketin cewek gimana? Kalau anak zaman dulu deketin cewek itu masih lulucing Apaan tuh? alias malu-malu kucing. Wow. Karena memang kalau cewek-cewek zaman dulu tuh memang orangnya bisa dikatakan kita beli apa? Kirain bisa diketekin. Diketek. Dikatakan. Itu sama aja kita melihat kucing dalam karung. Gak kelihatan dong. Artinya begini, anak gua cakep, menarik, cantik, kata bapaknya. Kita lihat dari segi bapaknya gak jelek, apalagi anaknya. Kasarnya kan begitu. Berarti zaman dulu tuh zaman Siti Nurbaya jodoh-jodohan gitu ya? Kira-kira begitu. Tapi yang jelas kalau kita dengar kata orang tua, hidup kita jadi barokah. Itu, Itu, bener Makanya banget. orang dulu banyak yang hidupnya sederhana tapi bahagia, nggak kayak orang zaman sekarang duit doang banyak, mau tidur susah, puyeng. Sekarang bagaimana karang mau tidur susah puyeng karena duit banyak taruh di mana? Nah. Kalau orang dulu duit banyak larinya ke tanah, Oh. ke tanah. Dikubur gitu. Maksudnya. Hah? Dikubur sama orang-orang kan sekalian. Nah, jadi kalau kisah percintaan dulu apa kisah percintaan kita zaman dulu nih disebutnya tuh pakai ada surat kaleng. Surat kaleng. Intinya begini, kalau kita ngelancong ke rumah si A nih, contohnya kita Ngapel ngelancong lah bahasa sekarang, ngapel. Kalau kata kita ya zaman sekarang Ngapel. Ngapel dulu yang ngelancong ya. Ngelancong. Nah, kita dulu kalau ngelancong itu lucu loh. Ngelancongnya paling belum Belum. Belum tahu, belum kita ngomong apa-apa. Kita kalau ngelancong itu paling kagak tahu makanannya. Makanan orang dulu, lepet tuh. Lepet. Iya, Coba. Tahu gak lepet? Enggak. Nah, ini kan dia zaman sekarang lah. Zaman now kan is spaghetti. Iya, betul. Spaghetti, burger. Burger. Terakhir, yang terakhir, oncom bulu. Nah, itu ya yang namanya apa namanya tadi itu Lepet. lepet. Itu semacam ketan dibungkus sama daun kelapa. Itu ketan itu dicampur sama kacang-kacang begitu, jadi dilepet. Nah, dibungkus, ditaruh di kukusan di sekitar 2-3 jam, diangkat, itu namanya lepet. Gitulah yang lancongnya lu lepet. Ada lepet, ada apem tuh. Apem. Ada onde-onde. Onde-onde suka saya kira. Nah, onde-onde yang dalamnya gula itu ditutul sama auran-auran apa namanya kelapa. Itu rasanya dahsyat. Makanya jadi dia aura-auran gitu. Iya, jadi Ntar kalau mukanya aur-auran gimana? Kaget, emang udah pas karena aur-auran begini jadi sesuatu. Jadi begitu kita makan onde, itu ada mertua kita, ondenya kita makan, mertua kita kita aurin. Hai. Tapi itu indahnya tuh orang Surat-suratan dulu. Surat-suratan juga bukan surat-suratan make tulis. Gimana? Jadi kita nih baru pandangan mata aja. Jadi kalau orang tuanya melengos ke depan, kita kedip-kedipan gitu. Makanya 2-3 hari kita kalau melancong rumah demenan kita, mata kita bintit. Ya kan tiap hari jadi udah tanpa suara. Dia ngedip, kita ngedip. Itu istilahnya kita nggak tahu. Apakah itu cewek bener-bener apa bersuara apa mau Jadi kalau zaman dulu langsung ke rumahnya. Langsung. Kagak ada takut-takutnya, ya? Kagak, cuman cara aja cara yang baik. Maksudnya cara yang baik kita. Kita ketemuin bapaknya, karena bapaknya yang bapak kita kenal. Oh iya, jadi Jadi tidak ada something jadi wrong. Something wrong, it's to you. It. Nah, it welcome to the jungle. Kira-kira begitu, Kir. Iya, Ini buset bokir dah. masalah. Bodoh amat. Jadi ya emang ya udah dah namanya bapaknya kita kenal ya ahlan wa sahlan dah gitu Iya, kan. betul. Terus pas udah main ke rumahnya, Main ke rumahnya, nah itu ada proses juga. Kalau lu emang bener-bener suka sama anak gua, sebab kalau kata bapak mah, gua kalau milih laki atau milih mantu, biar jelek asal cakep. Gimana tuh? Bingung ya? Bingung. Biar jelek asal cakep, biar kata jelek orangnya tapi cakep akhlak dan kebaikan. Oh, begitu maksudnya. Dan satu lagi, kalau punya mantu, biar miskin asal kaya. Itu dia. Maksudnya Itu. biar miskin asal kaya maksudnya. Iya, biar miskin orang tapi kaya hatinya. Oh, begitu. Begitu kira-kira. Jadi orang Kalau zaman sekarang mah agak bongocit, yang Apa? penting kayak duitnya, miskin hati juga gak apa-apa. Orang zaman sekarang tuh gitu. Kalau pada zaman sekarang mah karena makannya makan cinta. Bukan main. Karena terbuai dengan kegantengan, dia nggak tahu tuh hatinya berliku-liku bagaikan tanjakan Cipanas. Kayak kira begitu. Tapi yang jelas sih intinya kebaikan lah. Jadi Baik. kalau lu baik mau deketin anak gua, ada di tesnya dulu gitu. Dites. Pernah nggak dulu Bang Ocit? Bang Ocit pernah nggak ditolak sama cewek? Sebenarnya dulu saya bukan ditolak sama cewek ya. Cewek emang kagak demen sama kita. Sama aja. Hey. Jadi kalau Bang Ocit dulu tuh kayak macam kalau demen cewek, atu-atu aja. Cintanya nggak bisa. Kayak saya lah. Ah, situ mah ceweknya ada 100 yang Astaga. ketahuan, Enggak, 400 yang nggak ketahuan. Itu cewek apa pasir? Bisa juga begitu. Jadi kalau kita tuh cukup dengan satu gelombang. Gelombang A A A aja. Kita kalau demen begitu berdemenan. Sampai-sampai tuh kita kalau lagi demen sama dia sampai ke bawah tidur, sampai bunga tidur tuh nyampe dalam mimpinya. Kita ketemu dalam mimpi, kita ngobrol bagaimana kita berumah tangga, bagaimana kita. Iya, saking kita terbuai dengan satu orang yang benar-benar kita cintain. Karena zaman dulu kan kagak ada Instagram. Kadang kita kalau udah ketemu cewek, ntar lihat Instagram ada yang cakep lagi. Kalau orang dulu kan kalau udah dia dia aja. Iya, kalau sekarang ada WA. Ada WA, terus Instagram, ada macem-macem dah. Macem-macem dah. Kalau dulu mah emang begitu kejantanan kita Terus kalau mau nembak bagaimana dulu? Kalau kita menembak, kalau kita menembak ya pastinya kita kayak ayam mau ini aja lah. Ayam betelor. Betelor, keratak keratak kretek dulu. Ya paling kagak kita ngobrol dulu. Pendekatannya nih sebelum sama anaknya, sama mak bapaknya dulu tuh. Kok ngomong-ngomongnya kok cakep apa? Bang, ngomong-ngomong anak lu cakep apa? Boleh kita kenal dong? Lu kenal sama anak gua? Iya. Cuman satu gua minta sama lu. Iya. Anak gua gak usah lu main-mainin. Kalau demen, hari ini lu lamar. Hari itu juga. Iya. Hari itu juga lu bawa anak gua. Yang penting lu baik. Ya kan kalau kita bener-bener baik kan berarti kita mau berumah Nanti kalau orang zaman dulu yang penting baiknya ya. Baiknya dong. Kalau sekarang yang penting kantong nih. Kasarnya kalau cerita dulu ada cerita Sabeni Janggotan Abang. Jadi salah satu tokoh di Betawi namanya Bang Sabeni atau Haji Sabeni Janggotan Abang itu, dia itu jago. Jadi punya anak cantik banget di dapet jodoh karena memang nggak ada yang berani, nggak ada yang berani sama Bapak Sabeni. Nah, kali jawara Karena bapaknya. jawara. Jadi ada salah satu anak muda kuli panggul Pasar Tanah Abang yang berani jatuhin bapaknya. Berarti kan dia benar-benar berani sama apa namanya, ngadepin apa yang di depan depan dia. Kasarnya begitu. Nah, begitu juga mendapatkan cinta kita, nggak usah tadi ngaling-ngaling, udah tabrak terus. Tabrak terus. Yang penting judulnya benar. Jujurnya benar. Nah, kalau anak gaul zaman sekarang gimana menurut Bang Ocit? Gantian, tanya dong. Nah iya, kita mau nanya nih, Kir. Eh, di sini, oh, Bang. iya. Di sini. Nah, Orang nanya sama tembok. Oh iya. Muka muka tembok. Nah, kalau pergaulan anak sekarang gimana? Jadi begini, Bang Ocit. Ah, itu bukan Bang Ocit. Apaan? Tokek kebun. Iya, kalau anak zaman sekarang deketin nggak deketin ya. Kadang ada yang kenal lewat Facebook. Yang paling miris nih pernah kita, Bang. Wah, di Facebook asoy nih gitu ya kan. Wah, cakep nih. Wah, baik nih. Pas sudah ketemu, pas di Facebook nih malam Minggu. Ketemu nih. Pas ketemu malam Jumat bukan. Jadi nggak sesuai apa yang di sosmed sama pas ketemu. Jadi udah ada zaman sekarang tuh it's a filter. Oh. Tahu? Kagak tahu. Jadi bisa dicakep-cakepin gitu mukanya kalau di sosmed. Dulu kan ya pernah juga lah jadi orang biasa, jadi ABG yang asal-asal ini aja, asal-asal nyari gitu. Tapi pas ketemu, wah, kagak sesuai harapan gitu. Nah, Iya, itu yang ada juga tuh yang ngomongnya begini. Pipi bedak-bedakin, bibir dimerahin. Cakep kagak, udah kayak bograna. Cakep sih dia dong ya, boleh bilang. Tapi emang kalau tertipu sekarang ya, tertipu ya. Tertipu. Nah, banyak anak-anak muda di sosmed sekarang, oh iya gitu, yang penting cinta-cintaan hidupnya itu kalau kata syairnya sih begini, ada salawatnya. Nah, coba, coba, coba. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل الكافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. Muda-mudi di ini zaman Amin. bukan tak pandai pengetahuan, ilmu dan adab ditinggalkan sehingga diri bagaikan hewan. Tuh. Hari ke hari yang difikirkan Amin. kisah cinta dan kasih sayang, lupa mati lupa sembahyang, sesal diri tak kepalang. Tuh. Itu syair daripada guru Sakir Hasan Jafar Segaf. Jadi emang anak zaman sekarang nih yang penting gimana dia cinta dan kasih sayang. Yang Pokoknya paling cinta, cinta, cinta. Makan cinta apa ya? Makan cinta pokoknya udah. Tapi kalau Sakir mah ya, kalau Sakir kagak ngurusin cinta gitu, biarin aja dah. Kita ngejar cita-cita, ntar cinta bakal ngikut sendiri. Tapi kalau kita ngejar cinta, cita-cita belum tentu ngikut. Tapi kalau hidup tanpa cinta gimana? Bagai taman tak berbunga, ay begitu kata para bujangan. Aduh, pak, di, pak, dung. Jadi begitu. Jadi cita-cita dulu, nanti Ntar cinta ngikut. Ngikut. Pada akhirnya gak ada yang 100% cinta, Bang Ucil. Gitu ya. Cewek tuh bakal ngelihat laki-laki seperti apa yang bakal hidup bersama sama dia. Nggak mungkin cewek tuh atau cowok tuh milih seseorang tuh yang bakal nyusahin hidup dia. Tuh, berarti benar. Itu yang disebut cinta Tenonet. Penuh pengorbanan. Ya, cinta penuh pengorbanan, tapi jangan sampai kita jadi korban dari cinta itu sendiri begitu. Ada istilah Inggris kalau cinta apa? Love. Kalau bercinta, Bercinta loving ya. Loving. Jadi cinta, love, Love. Bercinta, Loving. Akibat bercinta, bunting. Aduh, itulah anak zaman sekarang tuh Itu. karena yang dipikirin cuma cinta, Itu dia. Akhirnya cinta nggak bisa nyelamatin dia. Itu dia. Buat apa kita hidup tentunya selamat? Bukan begitu. Bener. Jadi Apa ya? Jadi begitu. Jadi cari dulu yang bisa selamatin kita. Cinta tuh tanpa tanpa kita cari, dia bakal datang sendiri. Datang sendiri. Cinta yang datang sendiri itu akan lebih murni daripada cinta yang kita paksakan dari diri kita sendiri. Tuh. Jadi cinta cinta tuh bukan bukan kita paksain, kita cari, tapi cinta tuh tumbuh dalam hati. Tumbuh dalam hati. Jadi tum tum mere jane, tum tum mere jahe. Tum tum mere lengkoas. Gitu banyak dah. Nah, Pokoknya anak gaul zaman, tapi kan Bang Ocit punya anak nih. Ya. Anaknya kan gaul zaman sekarang juga tuh, gimana ya, Bang Ocit? Kan berarti Bang Ocit tahu-tahu dikit dong. Kalau Ini apa Bang Ocit main YouTube kan berarti Bang Ocit udah gaul. Ini bukan gaul. Apaan? Gua. Jadi kalau Bang Ocit memang dari bapak tua, dari baba itu turun temurun. Jadi cita-cita baba, cita-cita gua tuh hampir sama. Cita-citanya begini, kalau lu nanti punya anak apa dua apa tiga. Sekarang waktunya lu bekerja, lu sekolahin anak lu bener. Kalau bisa sampai ke negeri Cina lu sekolahin. Masa? Kasarnya kan begitu. Kasarnya begitu. Tapi nanti kalau udah waktunya dia berumah tangga, jangan sampai dari bawah sama lakinya. Lu siapin rumah di antara dua anak lo itu. Satu buat yang pertama, dua buat yang kedua. Artinya anak. Jadi apabila nanti dia punya mantu, lu punya mantu, anak lu gak dibawa kemana-mana. Tuh. Jadi kita punya persiapan juga gitu, Kit. Benar. Paling kagak anak kita jadi nggak terlanta-lanta. Nggak terbengkalai. Iya, kira-kira begitu. Banget. Gitu, jadi cerita anak gaul zaman sekarang versus anak gaul zaman dulu. Iya. Kalau zaman sekarang ngedeketinnya ngechat lewat WhatsApp, kagak kenal orang tua, kagak kenal apa, tapi orang zaman dulu temuin dulu orang tuanya. Makanya banyak orang-orang zaman dulu tuh kayak awet-awet Awet gitu. Rajet. Awet rajet karena mereka kenalnya bener-bener dari hati, bukan dari mata. Karena kalau cinta dari mata pasti akan berakhir dengan air mata. Betul. Tapi kalau cinta dari hati akan abadi selamanya. Ah, betul. Bener gak? Bener. Deudeuh teuing Kang Sakir, lalaki rahet hatena. Artinya? Itu namanya rahat itu apa sih, kalau kita awet. Oh, awet. Awet rajin dengan kebaikannya begitu. Awet. Jadi sesuatu yang dari hati pasti akan selamanya ada di hati. Tapi kalau cuma di mata, mata kita bisa bisa hilang lah ya. Orang kan kalau cinta-cinta tuh ngelihat cakep, ah cakep nih. Di depannya doang. Depannya Dia doang. ngeliat hatinya. Pasti kalau semakin lama kita bakal pengennya tuh orang yang bareng kita tuh yang baik. Nih macam kayak Sakir. Wajahnya ganteng. Hatinya juga Amin. cakep. Mau wajah jelek, hatinya juga Hatinya buruk. Ya, tapi apa namanya, udah jadi pelajaran juga yang pada nonton nih. Iya. Hari ini nih. Jadi kita ini namanya lawakan penuh makna. Asik. Iya. Namanya tadi namanya Konyol. Konyol. Kong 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 kong. Sambil ngebanyol. Ngebanyol. Bukan ngebanyol. Apaan? Ngenyobal. Ya. Bang Sakir, kayaknya obrolan kita hari ini nanti kita sambung lagi. Jadi sama kalian komen enaknya kita ngomongin apa lagi nih Nah. di konyol-konyol selanjutnya. Nah, konyol-konyolan, betul. Ini konyol episode 1. Ntar konyol selanjutnya tulis di komen enaknya Sakir bareng Bang Ocit ngomongin apa lagi. Nah, kira-kira begitu. Apakah bikin sayur asam daun meninjo, bikin tentrem panjang jodoh, atau apa asinan, atau sayur lodeh? Sayur lodeh. Iya, kira-kira begitu. Macem-macem dah kita obrolin. Sakir paling suka tuh sayur lodeh. Sayur lodeh. Paling suka Sakir. Kalau Bener-bener saya sayur asam saya nggak mau. Kenapa? Sayur basi, Asem. Asem. Yaudah, hari ini obrolan kita sampai di sini aja nih. Ini dari dingin sampai anget gitu. Jadi kan sampai anget, betul. Masya Allah, Masya Allah. Oke, kalau gitu kita ada pantun? Ada. Silakan. Cakep. Belum. Oh, belum. Nih, pokoknya pantunnya Kalau ada sumur ladang kali ya. Ya, kalau ada sumur di ladang, ntar Jangan. Dimandiin orang. Oh, jangan. Kita gini aja. Hah. Bang Ocit mantannya Aura Kasih. Cakep. Cukup sekian dan terima kasih. Oh, ya udah kalau begitu. Cuci tangan biar bersih. Cakep. Cukup sekian, terima kasih. Oke. Begitu aja, saya Bang Ucup Nirin, Bang Ocit. Saya kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.